Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi'idhnillahi kitaban muajjala. Wa man yurid thawabad dunya nu'tihi minha wa man yurid thawabal akhirati nu'tihi minha wa sanajzi syakirin. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Wa ma kana qawlahum illa an qalu rabbana ighfir lana Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم
सदक़ल्लाहुल अज़ीम। किताबुल्लाह हदीसे मुस्तफा की तर्जुमान, मरकजी जमइयत अहले हदीस पाकिस्तान।